È bulân Sya'ban taon samangkèn, abdhina Al-Faqir Muhammad Musleh Adnan dimandat dan sebenarnya tidak pantas untuk menyampaikan èkoca'a daurah ilmiah, muhadharah ilmiah, bânnè angghep dâ'-kandâ'ân di hadapan para ajunan sadhâjâ. Ma' ka'dinto mènangka ampon kasokana Kiai Haji Zainur Rahman, mungkin karena sering aktif berhubungan di dunia nyata dan dunia maya. Saya tahu rahasia beliau dan beliau tahu rahasia saya. Dan sebenarnya memang tidak ada rahasia. Sehingga abdhina samangkèn dimandat untuk menyampaikan sedikit sharing ilmu dan pengalaman dâ' para ajunan sadhâjâ, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat barokah. Kami diberi tema, nah, karo ayo, Bapak, memupuk ikatan, memanen keberkahan. Dan kaulâ ada satu ibarah yang mungkin bisa mendukung kepada acara di sore hari ini. Kaulâ pernah mangghi kètab, kèng kètab apa ka'dinto kètab thariqah Khalidiyah Naqsyabandiyah. Nyamana Al-Bahjatus Saniyah. Halaman 42. Kèng ta' nyambi kètab apa, èsabâ' kanto. Pong-pong bâdâ teknologinya. Asy-syaikhu kal mizab. Yanzilul faidhu min bahrihil muhit ila qalbil murid. Ghuru ka'dinto padâ bân talang air, talangan air, petalangan. Jhâ' sakèng kanto pancoran nèka, pancoran, petalangan. Paparèng-paparèngèpon Allah, al-fuyudatur rabbaniyah, ka'dinto bhâkal aghili dâri petalangan air ka'dinto èsèlènnaghi ka atèna para santrèna. Dhâddhi para rabu, paparèng Allah, anugerah Allah berupa ilmu, barokah, bân èn-laènna. Ka'dinto ta' kèra bisa dâpa' ka atèna morèd, bilâ ka'dinto tanpa bâdâ petalangan, tanpa bâdâ ghuru. Kalau mau dilogikakan, si, ma' cora' bâk ilmiah ghâllu. Torèna aghâjâ'. Ta' bisa ghulâ ilmiah ghâllu nè. Kalau mau dilogikakan, san-mèsan sakalè. Ojhân ka'dinto mènabi terro ngèssè'na jeddhing, ka'dinto mènabi ètorot ghentèng èbukka', pas ètorot aèng ka'dinto nyapcap dâri attas, sèttong, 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 abit saposan. Lerres? Walaupun, tanda petik, kaulâ ajunan mènabi parappa'na ojhân dherres alabbu, can rèng Pamekasan asabil, pastè becca. Kopo. Coma para rabu, kopo itu ndak cukup lah. Ta' cokop kaangghuy bisa memenuhi kebutuhan sehari-hari. Ngènom, mandi, napa, membersihkan kotoran bân laèn-laèn. Ka'dinto ta' cokop, ghi ghun ghân kopo. Tapè mènabi lèbât talangan, petalangan, mizab, ka'dinto para rabu, aèng ka'dinto nyèttong, masèttong, maso' ka bâddhâ, lekkas posana. Dan bisa dipakai untuk kebutuhan sehari-hari. Maka orèng, maaf, orèng nyarè èlmo ka'dinto para rabu, kodhu lèbât labângnga. Sèra labângnga? Ghuru. Wa'tul buyuta min abwabiha. Dhâddhi mènabi maso'a ka roma, kodhu lèbât bâng-labâng. Dhâddhi mon terro nyarè èlmo, sèpa èlmona, ya kodhu bâdâ ghuru. Ghuru bâdâ, kemudian kita sudah mendapatkan, bila sudah menjadi alumni, istilah kearab-araban, khirriji, khirriji. Khirrij al-ma'had itu man talaqqa dirasatahu fi ma'hadin wa akmalaha bihusulihi ala syahadatihi. Jân kamus pon. Dhâddhi, jhâ' pon kamus. Siapa khirrijul ma'had itu? Man talaqqa dirasatahu fi ma'hadin. Orang yang mendapatkan ilmu, pengajaran, pengetahuan di pondok pesantren, wa akmalaha bihusulihi ala syahadatihi, dan menyempurnakan dirasah itu dengan cara apa, bentuk realnya? Oleh syahadah, oleh ijazah. Maka kemudian keluar dari situ, mangkana èkoca' alumni. Pon. Kita mangkèn bahas. È nalèkana kaulâ bân ajunan ka'dinto ghi' mondhuk neng Al-Mukri. Bâdâ nyai, bâdâ kiyaè, bâdâ ustadzah. Ka'dinto mara rabu ampon bâdâ patalangna. Èsèram. Namun mohon maaf, ketika sudah pulang ke rumah, hati kita ini gersang karena kita tidak bertemu mereka. Tidak bertemu dengan beliau-beliau. Nah, bagaimana cara bertemu dengan beliau? Pasegghut tapangghi secara fisik, pasegghut adu'aaghi beliau-beliau. Loh, kok ini sudah wafat, Kiai? Ghuru kaulâ wafat ampon. Mangkèn nèka kan pottrana bân manto, ompama. Lah, kaulâ bân ajunan paham bahwa mereka, beliau-beliau itu wafat, sudah berada, ca'èpon istilahna Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, sudah berada dalam satu kondisi yang lebih peka daripada sekarang. Hayatun barzakhiyah. Kehidupan barzakh. Dan kaulâ ka'dinto ghi' buru berangkat dari Plakpak. Sè segghut èsebbhut Blumbungan bân orèng. Ka'dinto perjalanan setengah jam, 30 menit nyampe sini. Tapi bagi beliau-beliau, tadi sè bâdâ foto, sadhâjâna. Iyâ, sè duwâ'ân, ghi. Mon sè duwâ' ghi' odi' nèka. Ta' onèng jhâ' bilâ sè kaduwâ. Iyâ, sè kaduwâ nèka ghi' odi'. Nèka beliau-beliau sè ampon wafat di atas itu ya, di atas itu ya. Ka'dinto ora, malèbâk ènap ya. Kèng ajora' sè berada di tengah-tengah pajhât Kè Zainul. Bulâ bâk mèngkir, berarti bâk abit bulâ ghi. Sè cè' toron ojhân Kè Zainul. Bulâ bâk nyèngghâ. Cuma menyaksikan dengan si. Kèng beliau insyaallah sehat panjang umur. Ka'dinto sè è attas ka'dinto, ghuru kaulâ ajunan ka'dinto, para rabu, yang haul yang ke-13, almarhum Kiai Haji Abdullah Hammam Ali, terus Masyayikh Al-Mukri kabbhi ka'dinto. Ka'dinto sudah berada di hayatun barzakhiyah yang sudah tidak terikat ruang dan waktu. Ketika sudah tidak terikat ruang dan waktu, ka'dinto para rabu akan selalu ada dalam kehidupan kita 24 jam. Malah ghulâ pernah tapangghi bân sèttong orèng sè ca'èpon abdhina kami percaya pengetahuan beliau itu. Kata beliau, "Bâ'en jârèya patako'an ka sè matè tèmbhâng ka sè odi'." Bo. Ponapa maksudnya? Mon sè di'-odi' ro bâ'en jârèya bâdâ è lowar, ro ta' tao jâ apa sè èkalako bâ'en. Kèng mon sè matè, cè' taona. "Inna a'malakum tu'radu 'ala aqaribikum wa 'asyairikum minal amwat, fa in kana khairan istabsyaru bih, wa in kana ghaira dzalik, qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Pekerjaan kalian itu, wahai orang yang hidup, itu ditampakkan. Ditampakkan, bânnè tampak, ditampakkan. Memang sengaja oleh Allah diberi media untuk menampakkannya. Ditampakkan kepada orang-orang, kepada la-bhâlâna bâ'en, sè la tadâ' omor rowa. Mon bhâghus, asokkor. Mon jhubâ', èdu'aaghi bâ'en. "Ghustè, sènèngnga, Ghustè, nyo'ona jhâ' pamatèyaghi la-bhâlâ abdhina sè ghi' mellèr mangkèn." Kan segitu kan? "Nyo'ona jhâ' pamatèyaghi la-bhâlâ abdhina sè ghi' mellèr samangkèn, sampè' ajunan aparèng pètodhu dâ' ka mereka-mereka, akadhi ajunan ampon aparèng pètodhu dâ' kepada kami." Jadi didoakan. Mon èmot ka panèka, para rabu, berarti santri itu memang betul dikontrol oleh masyayikh sampai kiamat, ghu-lagghu. Èngghun coma èncan tokol kèng mangkèn la songkan, pertinyi-inyi. Èncan tokol, ghi? Pertinyi-inyi adalah, kan èngghi, kan? Kaulâ ajunan nyambung napa bhunten? Nah, begitu kan? Sama seperti ini loh, Mbak. Sama seperti ini loh, Mbak. Ghustè Kanjeng Nabi nèka ajhânjhi aparèngana syafaat. Bâdâ maulid ya, kèng ghi. Kan bâdâ maulid ini. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ajhânjhi aparèngana syafaat ka ommatta. Itu umum loh, Mbak. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi sampai dari saking, anggap bahasa anu, bekas ekstrimnya. Beliau itu ada, Bu, "Syafaati li ahlil kabairi min ummati." Luar biasa. Tang syafaat bi' engko' èsadhiyâ'aghi ka tang mat-ommat sè jâ-rajâ dhusa. Sè jâ-rajâ dhusa ghi' tolongan. Betul? Pas sampèyan mangoca', "Iyâ itu, berarti ghulâ la èjamin ollè syafaat." Ènte' ghâllu. Padâ bân pèlèyan kalèbun. Pèlèyan kalèbun nèka pastè sè bherri' sombhângan kaadâ' mon bâdâ iyuran dâri attas, sombhângan, mon bâdâ bantuan dâri attas, bantuan ghi, bantuan bansos ompama. Ka'dinto sè èberri' kaadâ' pagghun pendukung-pendukung. Mon sè ta' adukung, modi makè mèlowa. Lerres, kan? Kèyaè ka'dinto, insyaallah ampon salamet, tèngghi dârâjhât è ajunanna Allah. Ka'dinto para rabu akan membantu santrè-santrèna. Kèng sapa sè kala' kaadâ'? Betul? Sapa sè candhek kaadâ'? Pasèra sè pondhut kaadâ'? Pasèra sè èdhikanè kaadâ'? Lerres. Muhammad, pasèra sè èdhikanè kaadâ' sareng Nabi Muhammad? "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah kana aktsaruhum alayya salatan." Coba. Paling utamanya orang itu nanti di hari kiamat. Paling utamanya orang artinya sè candhek ka kaadâ', sè semma' ka engko', bi' engko' èdhikana kaadâ'. Nèng hari kiamat, ya orèng sè bânnya' maca sholawat ka engko'. Itu ka Nabi, ya. Mon ajunan ka ghuru, sè candhek kaadâ', sè semma' ghu'-lagghu'. Ya, sè bânnya' ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan, sejauh mana hubungan emosional kita, rohani kita kepada guru-guru kita. Sekedar berbagi pengalaman. Kaulâ nèka mon apidato, bilâ la masalah la bânnya'. Binè ta' sabbhâr. Ya, malè lekkas ngartèna. Binè ta' sabbhâr, masalah bânnya', la posang. Materi bâdâ sakalè, ya tek, apa kok sè kacacaman? Sènga' kok nyam-ngaranyam, Pak. Satu yang saya lakukan cuma. Sadhâjâ masyayikh Nurul Jadid Paiton Probolinggo èpahadir. Salèrana kan. Fatihah èatorraghi dâ' almarhum Kiai Haji Zaini Mun'im Nurul Jadid. Sareng rajina Nyai Hajjah Nafi'ah Zayyadi, Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini, pahadir. Ka'dinto para rabu, ya bânnè pas dud, dud, dud. Bânnè pas dâteng langsung burdu bânnè. Bânnè. Kèng bilâ la ongghâ pidatowa. Pas, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pas bâdâ colo' kassa', teng, oriya, oriya, oriya. Coba. Pas ta' parcajâ. Ta' kèng sara ghâllu. Lerres, sih? Terus kemudian bilang, "Apa itu tidak syirik, Kiai?" Saya ulang, apakah itu tidak syirik, Kiai? Begini, Pak. Sampèyan nèka ghuru, oladhin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-insan yuridul ihsan liman ahsan. Wah. Nèka, bâdâ kalimat sè padâ bân nèka. Al-insan abdul ihsan. Ai abdu man ahsana ilaih. Al-insan yuridul ihsan liman ahsan. Karakteristik manusia itu adalah manusia itu ingin berbuat kebaikan bagi orang yang pernah berbuat baik kepada dia. Terro abâlessa jasa, terro abâlessa dhâdhâ. Itu mon bârâs. Mon bârâs. Mon ta' bârâs, kaloppaè, Pak. Dhâddhi mon bârâs abâ' nèka, mon bârâs abâ', otak nèka ghi' samporna, kemudian perasaan ka'dinto ghi' bârâs, pasti kita itu berhutang budi pada kiai-kiai kita, masyayikh-masyayikh sè pernah mendidik kita, ustad-ustad yang pernah mendidik kita, para guru-guru kita, pasti kaulâ bân ajunan. Yang dibutuhkan beliau-beliau yang sudah wafat itu bukan uang. Tapi apa? Doa. Apa? Zikir. Apa? Amal kebagusan. Atorraghi ka beliau. Malah mon cè' pon dhân kaulâ dengan cara seperti itu, hubungan emosional ka'dinto tèngghi antara santrè ka kiyaè, padâ bân antara ana' ka orèng seppo, dihargai oleh Allah, maka turunlah barokah. Paham, ghi? Paham, ghi? Bânnè pas keluar kan, nalèkana Fatihah langsung beliau rabu maso' ka bâdân. Sur, sur, sur. Aro kan film. Aro kan film. Sampèyan èmot. Haditsul Ghar. Ya, Haditsul Ghar. Ceritanya ini, orèng sè terperangkap dalam gua itu. Eh, can ko' apa? Allah. Mon santrè. Tokang foto mon santrè nganèka. Mana dhuli, ya? Anu, mana, Bang? Terperangkap dalam gua. Hi. Udah tello' orèng, kan? Brot, tototop, ah. Hi. Wah, sè tello' anè jhâ' sakèng bahasa Pragaan, nah. Kan Kecamatan Pragaan. È Pragaan. Ada, jhâ' sakènga caca santriyan. Abah, bucco' rè kana'. Dâ' remmo pas ta' bisa kalowar, bucco' rèya. Lu jhâ' neng dâlem gua. Ah, lobâr rèya. Apa dâ' remma rèya? Bâ mayu bukka'. Bukka' ra. Lu jhâ' bâtor rajâ nga' jârèya. Di budina apa? Beliau-beliau itu mengungkapkan, satu persatu mengungkapkan kelakuan bagus mereka. Abdhina pernah saka'ènto, saka'ènto, mènabi ètarèma, nyo'on bukka'aghi, srè. Bukka' sapartello'. Marè sanèka sèttongnga, abdhina alako kabhâghusân kanèka. Dhika nyongko' dhibi' neng Riyadhus Shalihin bâdâ. Malem pon, ta' bâjâng asar dhiki. Sakènto, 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 sakènto. Mènabi ka'dinto, ètarèma sareng ajunan, nyo'ona bukka'aghi. Bukka' polè, sapartello' polè. Des. Karè sapartello'. Mènabi abdhina ka'dinto andi' kabhâghusân sakènto, sakènto, sakènto. Nyo'on bukka'aghi. Des. Gitu. Dhâddhi kalakowan bhâghus ka'dinto bisa ghâbây thok-sothok kaangghuy mustajab du'a. Betul? Dhâddhi ajunan kalakowan bhâghus saka'dinto. Abdhina pernah andi' ghuru saka'dinto. Abdhina Fatihah kalabân kabhâghusân abdhina. Sè Fatihah ka ghuru abdhina. Abdhina nyo'on tekka hajhât. Tekka hajhât. Itu bukan satu dua orang yang bercerita. Banyak orang sudah. Dhâri ka'dinto ngèrèng kaulâ bân ajunan. Ghâruwa, memupuk ikatan, memanen keberkahan. Jadi ketika ikatan itu sudah dipupuk, sudah diperkuat, èpalandhu can rèng Sumenep, èpalandhu can rèng Makassar, ka'dinto mara rabu, ka'dinto memanen keberkahan. Keberkahan ka'dinto bisa dipanen, ghântong sèttong. Odi'na barokah, ana'na barokah, dhunnyana barokah, maka lagghu'-lagghu' ka'dinto kaulâ bân ajunan makè matè, matè barokah. Para ibu, barokah itu diperlukan mulai kita ghi' odi' sampè' matè, sampè' marèn matè. Kan bâdâ du'a, ghuru, "Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal maut." Ha. Paparèngè barokah abdhina è bâktona matè bân samarèn matè. Samarèn matè ghi' mènta barokah. Coba. Jadi barokah itu penting. Èkaparlo. Karena tidak semua sesuatu yang terjadi di jagat raya ka'dinto itu sesuai bân maso' akal kabbhi. Tadâ'. Bânnya'an sè so' ta' maso' akal. Mon bahasana almarhum Ki Zainuddin MZ, banyak campur tangan Allah. Bahasana Ki Zainuddin MZ, banyak campur tangan Allah. Dhu jhâ' rèng bârâghâ'ân, sona lanong nong to glettak. Pas mo-temmo dhâddhi doktor, profesor di mana begitu. Jhân orèng, arè palèbât rè dimma rè? Jhâ' eppa'na nga' rèya, embun nga' rèya, arè ma' pas bisa dhâddhi nga' rèya. Lha ghânèka, banyak campur tangan Allah. Mangkana santrè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, bhâghus sè ghi' mondhuk maupun alumni, jhâ' kasambu ghu-lagghu ajunan ternyata menjadi tokoh besar. Amin. Ya, kèng amin malolo ta' cokop. Sè cè' paddhângnga ka'dinto, ya bhunten ghulâ ènggi. Sè cè' paddhâng panèka, mènabi ajunan peduli terhadap perkembangan pondok pesantren di mana ajunan menimba pengetahuan. Ghu-lagghu coba. Dua, sè carèta'aghi, ya. Sampèyan onèng almarhum Kiai Haji Abdus Sattar. Almarhum, beliau ka'dinto dari Kelaka. Alumni Bâlâdhu. Beliau ka'dinto mènabi urusan Bâlâdhu, ka'dinto luar biasa. Abhântona luar biasa. Coba, beliau ka'dinto bukan putra tokoh, tapi menjadi tokoh. Paham, ghi? Tawar empèyan, pas nèka. Ghu-lagghu empèyan du'aaghi ter soghiyâ. Ter barokah. Ter soghiyâ. Pesantren mator, Pak. Mon ghi' bâdâ Kè Zainur Rahman, bâdâ Nyai. Otabâ bilâ la tadâ', ghu-lagghu 100 taon aghi', 100 taon ghi. Amin. Berarti omor bârâmpa, ya? Dhâddhi sèdhâ omor 150. Wah. Amin, amin. Ta' arapa ghi 150 kor sehat. Ya, Pak, mon ghi' bâdâ beliau, otabâ beliau wafat sudah umur 150 tahun. Pas karèta pottrana, ka'dinto ra kaangghuy pembangunan pondhuk, ka'dinto ra. Sini, kami. Ghulâ carèta ghulâ. Jhâ' ghun sèrèng. Sampèyan ma' èonjhâng. Dan ghulâ ka'dinto èstona para rabu. È compo' dhibi' sè apinda dâri mattowa mangkèn sè pas bâdâ santrè mondhuk ka'dinto. Acora' èrèmot sareng kèyaè dan ghulâ sè ghi' la-bhâlân Kè Zainur Rahman. Èrèmot dâri Jember. Dan ghulâ asadhâka tana bân compo' è Jember. Nèn ummi, nèn la-bhâlâ, nèn kaka', tanana 3 hektar, pas terros compo'. Mangkèn dhâddhi pondhuk pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, sè pangasona Kè Haji Ahmad Maltuf Sirot. Nah, dulurra Kè Romdhan. Èngghi? Nurul Islam èngghi. Nurul Islam. Bilâ èpondhuk ka'dissa' santrèna 200, è compo' noro' 200 kèya. Bilâ ka'dissa' 300, è compo' noro' 300 kèya. Ma' cora' kèng èrèmot dâri lao' jân. Pas ta' parcajâ ka barokah. Sara ghâllu. Dhâddhi empèyan sè andi' tana, juwâl, wah. Bâghi, wah. Jârèya. Jârèya. Tapè mènta pidatoi. Tapè mènta carèta'aghi. San la bâdâ testimoni nga' panèka. Sampèyan ta' mellè ka jhâmona. Jhâmona kan mon terro paju kan saradda tello'. Tong, kabâlâ hasiatta. Dua, sè ajhuwâl sesuai bân sè èjhuwâl. Tello', bâdâ testimoni. Nèka jhâmo nèka hasiatta nga' nèka, nga' nèka. Sè ajhuwâl kodhu sesuai bân sè èjhuwâl. Jhâmo lempo, sè ajhuwâl koros, ta' paju. Jhâmo langsing, sè ajhuwâl lempo, ta' paju. Jhâmo, apa, beddhâ', skincare, beauty, beauty, rowa. Apa merek MS Glow apa? Keling, keling. Apa keling? Apa-apa. Segala merek lah. Karowa para rabu, bilâ èangghuy, kèng ternyata sè apromosi pajhât la saporana. Zinjiyah. Negro. Celleng molo, ta' paju jâ. Dan ada testimoni. Kaulâ lambu abhujung ta' bisa melkot. Kèng ghârâ-ghârâ ngènom obat kasa', molkot nyaman, onjhur nyaman, arangka' nyaman, manjheng nyaman, ongghuwân, ghi, mellèya. Kaulâ kan ghi bhuru beri testimoni berkah. Dan itu tidak mau bercerita orang, Muslim TV. Ya, rèya la. Dhâddhi Kè Malto adhâbu, "Iyâ, Lè'. Arèng bâ'ân jârèya barokana satarètanan aberri' dâ' enna' rèya." Nah, jadi, Pak, èngghi. Ya, jhâ' ghung-tangghung. Bilâ la kabhuto kèyaè, barang. Kan, bilâ kabhuto kèyaè, kaulâ bân sampèyan, torè sanèka. Ya, jhâ' rèng kadhâng, Pak, ghi' bâr-tabâr. Tapè makon, tapè ta' èsangowè, Nyai rè. Dhâbuna Nyai, bâkon mabâdâ Fahmani apa can. Marè dâ' iyâ bâdâ acara, tapè dâ' apa nè? Jhâ' bâdâ rowa modal awal, lo. Tarèng pas bisa abâ' alako. Mon dâ' iyâ, dâ' kancal Umi padâ ta' peduli kèya. Tompes ka ketua rè. Dan bendahara. Makopa cora' iyâ ongghu rèya. Kita itu kalau terlalu main akal, kita itu pasti bahasanya memiliki, betul? Bermain akal, "Engko' andi' rèya, engko' andi' rèya," betul? Hati-hati loh dengan kata memiliki. Semakin Anda merasa memiliki, berarti Anda akan semakin berat untuk merasa kehilangan. Andi' pèssè, arè tang andi', arè tang andi', arè tang andi', arè tang andi'. Semakin cerit Anda. Lu nang-nang. Semakin cerit Anda. Ai, mon paèn sombongaghi kabbhi, rè. Tompes, rè. Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ'. Ah, begitu kan? Jadi, sènga' lho, sèttong ini kategghu', pon. Semakin Anda merasa memiliki dan banyak memiliki, semakin Anda berat untuk merasa kehilangan. Semakin Anda merasa tidak memiliki, semakin enjoy dalam hidup. Padâ bân tokang parkir. Tokang parkir ghuru yakin, pon. Arè mènè tang andi' kabbhi, rè. Arè ko' ghun soro jâgâ'aghi, rè. Èberri' Alphard iyâ ta' mèsem. Bâdâ Alphard terbaru parkir ta' mèsem. Dit, dit, dit. Wuh. Èberri' pickup ghi, èberri' pickup L300, ta' merongo' jâ. Pagghun, servis pagghun. Oh. Èghibâ molè bân sè andi', iyâ, Pak. Bu, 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 bu. Enḍâ'. Ah, ya. Makasih, Pak. Amanah dia itu, amanah. Jadi tukang parkirnya ini semakin sigap dan amanah, jân bânnya' rèng parkir. È mon ta' amanah. Terus, terus, terus. Dot, op. Bisa kabbhi. Semakin Anda diberi oleh Allah harta itu, semakin amanah. Didermakan, gitu ya. Jhâ' rèng ghunana. Didermakan. Èjâgâ bân ajunan, èpajhâlân è jhâlân Allah, jhân èberri' polè parkiran. Jhân èberri' polè parkiran. Jadi gitu konsepnya. Kèng ghulâ tanya, nèka santrè aktif, ghi? Ghi, nèka santrè aktif, ghi? Talangkong ya, ghi, nyatanya. Wahai para santriwati, Anda masuk ke sini apa mau sekolah sambil mondok, apa mondok sambil sekolah? Ongghuwân. Mondhuk sambi? Oh, jhâ' ongghuna. Apa maksudnya ma' amin? Ngartè, ya? Sampèyan nèka mon mondhuk sambi asakola. Sakolana la lulus, tapè aromasa abâ' ghi' ta' abit ngabdi ka nyaè. Tambun. Ta' lè tolèyan. Tapè, amin. Amin. Bilangè polè, "Apa mau mondok?" "Mondok sambil sekolah." Ta' bisa. Palsu. Ghulâ onèng ollè kata hikmah dari seorang musafir, tapangghi bâdâ nèng Asta Tèngghi. Bila mana ada satu perintah tapi masih ditanyakan, itu berarti setengah hati untuk melaksanakan. Empiyan, ente ghâllu, marèna. Empiyan sakalè ngoca' nga' nèka, pas pabungkol, jhâ' ghi' nya-tanya'aghi. Dâ' remma mon towa ghâllu. Dâ' remma mon sè laèn la kabin ko' ghi' taè. Coba ceritanya, saya pernah baca postingan beliau di Facebook yang bercerita tentang Syekh Abdullah Baros, inggih, Kiai? Ya, Abdullah Baros. Beliau itu adalah santri dari, ya, padâ santrèna mon polana, padâ santrèna Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, santrinya juga adalah Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Sahibir Ratib. Ka'dinto ca'èpon parappa'na cet-mècet ghuruna, rabu Nabi Khidir, kan begitu ya, Kiai? Nabi Khidir. Santrè laèn ya cabis kan ka Nabi Khidir. Syekh Abdullah Ali Baras, Ali Abdul apa? Abdullah Ali Baras, inggih. Ali bin Abdullah Baras. Ka'dinto para rabu pagghun mècet ghuruna, makè bâdâ Nabi Khidir. Bu, uwa bâdâ Nabi Khidir, ta' cabis. Ten. Jhâ' ghurun ghulâ empiyan nè. Coba. Ka'dinto para rabu, mon dâri segi bahasa kan cangkolang. Bhender ghi? Bâdâ Nabi Khidir ta' cabis. Ten, jhâ' ghulâ aghuru ka empiyan. Gara-gara setia kepada gurunya walau ada Nabi Khidir, ka'dinto pas Syekh Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Sahibir Ratib Al-Attas, ka'dinto adhâbu, "Sapa bhâi sè apatèha ka engko', sapa bhâi sè atawassul ka engko', ta' kèra dâpa' mon tang tokang pècet rè tang santrè ta' èfatèhaè." Ayo. Sama seperti ceritanya, saya pernah punya cerita juga, nyamana Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi. Jadi, mursyid utama dari Thariqah Naqsyabandiyah. Ka'dinto ollè wasiyat dâri abana, pakona ghuru, dâ' ka ghuruna abana. Berangkat. Paènèna kana jhâlân èambâ' sareng Nabi Khidir, Nabi Khidir adhâbu, "Dâmma, Pak. Abdhina èpakona abâ ghuru ka ka'dinto èko. Ta' ghuru ka engko', bâ'na." "Bhunten, bâ'na tao ka engko'?" "Bhunten, èko. Engko' sè èkoca' Balyan ibnu Malkan, Khidir engko'. Ta' ghuru ka engko'?" "Bhunten, èko." "Nabi Khidir, bhunten. Arapa ma' ta' ghuru ka engko'?" "Polana bâdâ wasiyat abâ pakona ghuru ka ghuruna abâ, ta' èpakona ghuru ka sampèyan." Gara-gara nèka dhâddhi wali. Lha samangkèn nèka bânnya' santrè, bilâ la bâdâ ghuru anyar ka kèyaèna pas kaloppaè. Ka ghuruna dhibi' pas kaloppaè. Lha nèka sè ampo, can sè ghellâ', tidak memanen keberkahan. Dhâddhi, apa tidak boleh berguru kepada yang lain? Bhunten, èyatorè sampèyan. Aghuru ka sè laèn, keluar dari Al-Mughri, aghuru ka panèka nèmbâ ilmu, èyatorè. Kèng sènga' jhâ' kaloppaè. Kedua, ya tas, al-insan yuridul ihsan liman ahsan. Tegghu'i ghâruwa. Empèyan nèka èkamma lambâ' mondhuk, empèyan nèka ollè èkamma lambâ' èlmo dâri Al-Mughri. Ghânèka ghâllu patè'aèn. Paham? Ghânèka ghâllu pupuk hubungan emosional. Ghânèka ghâllu pupuk hubungan rohani dengan guru-gurunya, baru kepada yang lain. Ghânèka, ghânèka. Ampon. Paham ampon? Jelas? Siap ngamallaghi? Kaulâ yakin, permasalahan hidup seperti apapun yang terjadi pada hidup antum, antunna, sih. kepada kalian semua, kaulâ matora, ta' nengkong. Itu akan terselesaikan bila kita atawassul ka ghuru-ghuru. Nèka bânnè ghun sakalè dua kali, sudah banyak kali. Bânnè bânnya' songay. Sering kali. Kaulâ bân sampèyan nga' nèka. Pon, nèka ghâllu tako'è. Lompa, ghi. Ta' bhâjâng asar malem. Nah? Èngghi sampèyan haid. Dan ghulâ sanang Ki Sinor ghi' ta' tao ngoddhiyaghi haid. Ghun cermet mon bâdâ haid. Ya, rap, rè. Jhâ' nonggu-nonggu. Kèng mon mowa, padâ bân ghulâ nèka. Ta' bisa, jhâ'. Tako'an. Tennang, Nyai, padâ tako'na kènto. Makè taro'na limusin, ta' kèra bângal. Mon ka laènna taonè. Mènabi kènto, ta' bisa, mon. Oh, kon, gluduk rajâ. Ada hujan sakalè. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Potè olaè. Ghun morongo'è bân rajina potè olaè. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. La bâkellar apal Alfiyah bân alèm Alfiyah, ta' bisa, jhâ'. Potè olaè, kercet, Pak. Padâ bi' ghulâ. Biyasana orèng mon rajâ bhânta, jhâ' ta' bisa, la. Iyâ, patè bherri'na roko' abdhina marè. Oh, kan la marè ghi berarti ghi. Ka'dinto dukungan, dukungan ka ajunan. Kèng ongghuwân dukungan moral gitu. Pon, terakhir ghulâ bâdâ sè mator. Arowa apa ro sè èbâghi rowa? Oh, kupon. Apa, ollè hadiah apa? Hah? Hah? Oh, iyâ. Ka'dinto mangkèn dhimèn. Mangkèn testimoni ghulâ marè pon ghi. Èngghi, marè pon. Bahkan ghulâ testimoni marè ghi, buru kan? Marè kan? Ka'dinto madrasah èngghi, sè nèng-nèng. Ghânèka èbângon èngghi, Nyai, èngghi. Oh, ya Allah. Bilâ nèka sè marè mon ta' èsombhâng, ghâllu ra ghâllu. Èngghi. Torè bhâk-rembhâk bân ghulâ, endâ' sampèyan? Endâ' sampèyan bhâk-rembhâk bân ghulâ? Ongghuwân. Siap. Siap. Kemma ketua panitia lagi buru, ro? Sampèyan ghi. Biyasana, jhâ' ghun biyasana. Biyasana mon panitia nèka asadhiyâ cabisân kaangghuy sè apidato, kan, rèng-rèng? Khusus mangkèn ghulâ ta' mènta'a èsombhângaghi ka kassa, kor sampèyan padâ nyombhâng, mayu. Kemeddos, mayu. Siap? Siap? Pamara jhâ' laonan. Siap? Oh. Eddos nyè. Sampèyan ma' ngonjhâng engko'. Kèng dhi' ghulâ jhâ' wang-lowangè. Pamaso' langsung. Lagi bhâi korangè. Ta' ridho jhâ' ko'. Kènè' sombhângnga ghulâ ghânèka. Tèghâl pon mellè pola mè' ollè semmèn 20 bighi' pola mè' pola. Amin, amin. Pon. Lha, mon dâ' iyâ ètemmo saktèna marèn. Pakalowar, pakalowar. Jhâ' ghi' bit, dompet jhâ' ghi' sarè sè palèng kènè'. Pakalowar. Nyarè sè palèng rajâ, pakalowar, pakalowar. Bukka' kabbhi dompetta. Kemma dosa. Dosa dhuli. Nèka sènga' bânnè èpakon Kè Zainur Rahman. Kè Zainur Rahman ta' kon-makon. Bân Kè Zainur Rahman tidak ada pesan sponsor. Kèng ghulâ ponapa ghun anu, rèng polana èberri' judul nga' kassa. Dhâddhi ghulâ mangkèn panèka ingin membuktikan sampèyan èsto napa bhunten. Ghulâ bânnè alumni, tapè ghulâ muhibbin. Bânnè alumni Pondok Pesantren Al-Mukri, tapè ghulâ muhibbin. Maka pola Ghu'-lagghu' abâ' ta' salamet polè tajâ' bân para masyayikh, noro' salamet kèya. Ya. Torè. Pajhâlân. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Bâjâ' mèkkèr kupon. Ghighirna marèn. Sombhângan. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo, parata, parata. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman. Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, palambâ' ka parjuwanganna ulama. Mon la ngormat ka ulama, kalambâ' ka parjuwanganna ulama, tapè ternyata ana'na pagghun ta' alim, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Wah. Sè amin malolo nyombhâng. Sallallahu. Sallallahu. Al-Fatihah. Apa jhâlân makè la Fatihah? Fatihah ghun pamokka' bânnè panotop. Aduh, alhamdulillah. Duh, tarèma. Ompama sih, ompama rèya. Pas madrasah sampèyan nyombhâng sampè' 20 semmèn, apa-napa polè sampè' 50 semmèn kalabân nèka. Pas ompama dhâddhi panyelleppa santrè-santrè sè bâdâ ka'dinto sè ngajhi. Èlmona pas manfaat barokah. Èjhâlânnaghi è masyarakat. Pas sampèyan sobbhu ngomor, ta' lè-karè long-molong. Kamma rajâ Kè Musleh sombhângnga sampèyan bân sombhângnga alumni. Rajâna alumni pèssèna dhibi'. Mon engko' ta' rèng sadhâka èlè, jâ. Ko' ghun nyombhâng pidato. Ghun nyombhâng pidato, ghulâ bânnè nyombhâng ombâng. Ghânèka dhâri panitia untuk panitia, untuk pesantren nyamana. Dhâddhi mangkèn sè dhâri panitia èbâghi polè ka pesantren, samoghâ barokah. Samoghâ manfaat. Bân torè du'aaghin masyayikh ka'dinto. Kiai Haji Zainur Rahman, Nyai, sadhâjâ keluarga besarèpon, ta-pottrana. Malar moghâ èparèngana lanjhâng patobhâdhân. Malar moghâ èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiah, talatèn abimbing ommat, Bân malar moghâ èlmo sè èkaollè santrè-santrèna èlmo manfaat barokah. Bân malar moghâ pondhuk ka'dinto sajân ma'mor dâri barokah, sajân ma'mor dâri ridhona Allah, sajân ma'mor dâri sadhâjâ kabhâghusân. Trè-santrèna malar moghâ dhâddhi orèng-orèng sè parajju ka Allah, sè ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi wali-walina Allah. Bi hurmatil Fatihah. Pon, saka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Langsung du'a. Èngghi ngèrèng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا المقري هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة. إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدقنا هدية واصلة رحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وخاصة الخاصة إلى حضرة المرحوم Kiai Haji Abdullah Hammam Ali وجميع أصوله وجميع مشايخ المقري وجميع مشايخ ومؤسسي هذا المعهد. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. واجعل ذرياتهم من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم الفائزين بسعادة الدارين الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في خير ولطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.